alemán es un idioma que a todos nos cuesta mucho al oído. Entonces, les sugiero que, como leo en español, se queden con aquel verso, aquella palabra que más les guste, y luego cuando se lea en alemán y intenten identificarla o por lo menos saber qué pretendía el poeta, ¿no?, con esa palabra. Fantasía del pasado mañana. Y cuando empezó la siguiente guerra, las mujeres dijeron no y encerraron a su hermano, hijo y marido en casa bajo llave. Luego se fueron, en cada país, probablemente ante la casa del capitán, y tenían palo en las manos y sacaron a esos tipos. A cada uno de los que mandaron a hacer esta guerra le pegaron una paliza. A los señores del banco y de la industria, al ministro y al general. Algunos palos se rompieron y algunos fanfarrones se callaron. En todos los países se puso el grito en el cielo y en ninguno hubo guerra. Las mujeres volvieron entonces a casa otra vez, con el hermano, el hijo y el marido. Le dijeron que la guerra había acabado. Los hombres miraron por la ventana y no miraron a las mujeres. Fantasy folgende Post. Und nach der nächste Krieg begann. Da sagten die Freuen nein. Beschlossen Brüder, Sohn und Mann, fest in den Bund ein. Und zogen sie jenen Land, wohl vor des Hauptmanns Haus, und hielten es Stock in der Hand und holten die Kirche heraus. Sie legten jeden Ursnit, der diesen Krieg befahl, die Herren der Bank und Industrie, der Minister und General. Da brach so mancher Stockenzweig und mancher Großmaul schwieg. In allen Ländern gab es Geschrei, doch nirgends gab es Krieg. Die Frauen gingen dann wieder nach Haus, zu Bruder und Sohn und Mann, und sagten ihnen, der Krieg sei aus. Die Männer starrten zu Fenstern hinaus und sahen die Frauen nicht an. Así llegó este cielo, hasta esos ojos deslumbrados. Así llegaron estas aves a posarse en las manos. En medio del asombro, lo fugaz se hizo eterno, tangible lo era, sobre el aire y el vuelo. Pero Roma no fue nada al lado de lo que contribuye Estados Unidos al gasto militar mundial, casi un 43% del total, siendo el cuarto país con el ejército más numeroso. Le anteceden China, Rusia e India. Enumerar el listado de guerras que ha tenido, que ha realizado o en las que participa sería muy extenso. Nuestro asociado José Moreno Millán, maestro de inglés, leerá un poema de Denise Levertov, poeta inglesa, nacionalizada estadounidense, para quien la guerra de Vietnam fue un foco importante de su poética. En su respuesta de esta guerra se unió a la Liga de Resistencia de la Guerra. They speak of the art of war, but the arts draw their light from the soul's well, and warfare dries up the soul and draws its power from a dark and burning wasteland. When Leonardo set his genius to devising machines of destruction, he was not acting in the service of art. He was suspending the life of art over an abyss, as if one were to hold a living child out of an airplane window at 30,000 feet. Y ahora en castellano. Se habla del arte de la guerra, pero las artes obtienen su luz de la propia alma, y la guerra seca el alma y se alimenta de una tierra oscura y ardiente. Cuando Leonardo puso su genio para idear máquinas de destrucción, no estaba actuando al servicio del arte, estaba sosteniendo la vida del arte sobre un abismo, como si uno fuera a sostener un hijo fuera de la ventana de un avión, a 9.000 metros. El Instituto Marqués de Comares, que se llamaba Antorcha, y por aquella época circulaba una versión que muy del gusto de la época, un poco, yo después, a mí me costó mucho tiempo y una caña aprender inglés, pues vi que tenía como mucha moralina muy propia de aquella época. Al final quedaba muy bonito, muy sonoro, pero no era fiel a las palabras, ¿no? Claro, es muy difícil trasladar por una parte el sentido, por otra parte la forma de la poesía. En lengua otra eso es un auténtico rompecabezas, ¿no? Que es muy difícil que las piezas encajen.
Bueno, pues el año pasado, a raíz de interesarme por este poema, ya os digo, se me va apareciendo de vez en cuando, ya llegó un momento que lo puse en la pared de mi cuarto de estudio impreso, aquella versión que yo conocí primero, y me llegué ya a topar con el poema original, en inglés, que es el que voy a leer ahora. No conozco mucho más de Kipling, un autor puntero de la literatura inglesa, pero yo con este poema tengo casi para toda la vida, porque es que es para darle mucha vuelta, ¿no? Bueno, voy a intentar leerlo un poco lo más fiel que pueda, y María además seguro que después os lo va a acercar mucho más, porque ella tiene dote de artista más que yo. Tiene más tabla. Deciros que está hecho la traducción sobre la base de ese primer poema, y digamos que yo lo he modificado un 20 o un 25%, que era lo que no estaba de acuerdo, lo que no me encajaba. Está si queréis verlo en mi blog, en Puerto de Poesía, buscáis en Semblanzas de Poeta, y está además un enlace a la página de Kipling. Bueno, nos ponemos un poco solemne. If you can keep your head when all about you are losing theirs and blaming it on you. If you can trust yourself when all men doubt you, but make allowance for their doubting too. If you can wait and not be tired by waiting, or being lied about, don't hear lies, or being hated, don't give way to hating, and yet don't look too good nor talk too wise. If you can drink and not make drinks your master, if you can think and not make thoughts your aim, if you can meet with triumphs and disaster and treat those two impostors just the same, if you can bear to hear the truth you spoke, twisted by knaves to make a trap or fools, or watch the things you gave your life to broken, and stood and build another with worn out tools. If you can make one heap of all your winnings and risks in one turn of pitch and toss, lose and start again at the beginnings, and never breathe a word about your loss. If you can force your head, nerve and sinew to serve your turn long after they are gone, and so hold on when there is nothing in you except the will which say to them, hold on. If you can talk with crowds and keep your virtue, or walk with kings nor lose the common touch, if neither foes nor loving friends can hurt you, if all men come with you but not too much, if you can feel the unforgiving minute with 60 seconds words of distance run, yours is the earth and everything that is in it, and what is more, you'll be a man in my soul. Si guardas tu cabeza cuando todos la suya han perdido y afirman que tú tienes la culpa, si tienes en ti mismo una fe que te niegan y no desprecias nunca las dudas que ellos tengan, si esperas en tu puesto, sin fatiga la espera, si te acosa el engaño y no traficas mentiras, si eres blanco del odio y al odio no das paso, y no alardeas de sabio ni aparentas el sabio, si sueñas y no haces de los sueños tu dueño, si piensas sin que sea tu meta el pensamiento, si te encuentras el triunfo, si encaras la derrota y a los dos impostores los tratas de igual forma, si aguantas escuchar la verdad que has hablado, retorcida por pícaros para trampa de incautos, o enfrentas la ruina de la obra de tu vida y armarla con tus armas gastadas te humillas, si haces un montón con todas tus ganancias
y arriesgas una vaca a una sola carta, y pierdes, y regresas de nuevo a tus comienzos, sin lanzar un lamento por todo el que fueron, si fuerzas a tus nervios, tu corazón, tus tendones, asistirte en un trance a que no te abandonen y se agarren contigo cuando ya no te quede más que la voluntad de mandarles que aprieten. Si hablas con el pueblo y guardas tu virtud, o junto a reyes marchas con sentido común, si enemigos ni amigos pueden hacerte olvidar, si todos te reclaman y nadie te precisa, si llenas el minuto inexorable y válido con 60 segundos de largo recorrido, todo lo de esta tierra será de tu dominio y mucho más aún. Serás un hijo mío. Qué buena presentación, Gracias.